a um lonak ram hi kan i dang ngaingai. Zalonnak a umnak ram ahcun zalong tein kan cawlcang i zalonnak um lonak ram ahcun luatnak um lonak ram ahcun ṭemṭawn in cawlcang a si. America hna cun kan duh paoh in kan holh khawh nain Kawlram te hna Muslim ram tampi ahcun duh paoh in chimrel khawh a si lo. Ka America cun zalong tein khua kan ruat kho nain ram tampi ahcun zalong tein khuaruah khawh si lo i thinphannak in khah a si. Cun America ram hna ahcun zalong tein ca kan cawng kho i ram tampi ahcun zalong te zong in khan ca cawn khawh a si lo. Cun ram luat ahcun zalong tein kan i hngilh kho i ram luat lomi ram ahcun zanṭim an i hngilh cuahmah lio ah ralkap nih an hloh hna i porta suai te hna kan an theih ko lai. Cun a zalongmi ram, a luatmi ram ahcun mino pawl hi ṭha tein nuam tein kan nung kho nain za a long lomi ram, a luat lomi ram ahcun nifatin te hi raithawinak tuufa thah bantukin an thah hna i kanmah Laimi zong zoh ulaw nifatin te Facebook zoh ulaw Lai mino thih hi kan i ziak ngai cang kha bantuk dirhmun ah kan phan. Zalongmi ram ahcun kan fale hi rawl khi cabuai khat ah thim cawk lo an nei nain sifak ram ahcun rawl ei ding pakhat hmanh ngei lo zong khin an um. I US hna ahcun a luatmi ram kan si caah hin kan duh paoh in kan holh khawh i kan duh paoh in bia kan chim kho i tahchunhnak ah American ram ah khin nan inn hnu lei ah khan mi an i chawh sual si ahcun meithal in kah ngah mah tluk cun nan za a long nain Kawlram ahcun kan inn kha an kan hei kan khangh piak ko. Zalon lonak ram paohpaoh ahcun kan inn kha kan hei khangh piak ko. Thantlang hna khi khi rak si. Atu ahcun khi bantuk ah khin aa chuah i kan nih ram ahcun kan dam lo tikah 911 kan auh i kan inn te an rak kan lak ko nain zalonnak um lonak ram ahcun sizung an kal pah ah bom nih an puah hna i E kan nih cu Facebook hi duh paoh kan hmang nain Kawlram ahcun Facebook kha an check piak hna, an tlaih hna i kan nih US ahcun kan telephone hi kan darling hmanh kan zohter lo nain Kawlram ahcun ralkap nih an zoh piak hna. E luatnak hi minung nih kan herh bikmi a si nain a man fak ngaingaimi a si. E sihmanhsehlaw luatnak, zalonnak kan timi hi ṭhanchonak hrampi a si. Khi luatnak khi minung nih kan herh bikmi le kan duh bikmi le ṭhathnemnak kan pe bikmi a si natein hin luatnak hi a man a fak tuk. Zalonnak timi hi a man a fak tuk. Luatnak men hi zeidah si kan ti si ahcun Dallas an rak thahmi pa John F. Kennedy nih a chimmi cu luatnak man cu a man a fak zungzal nain American nih cun luatnak hi zeitluk min hmanh a man fak selaw kan pek zungzal ko ee ti. Hi kan luatnak kan chut dingmi ral hmai ah cun zeitik hmanh ah kan luatnak hong kan chut ko tiah kan phe hna lai lo ti kha John F. Kennedy nih a chimmi a si. Cuticun American ram te hna ahcun ram ṭhangcho kan timi ram vialte an hin biapi bik ah an chiahmi cu an luatnak kha mi zeihmanh pek lo ding timi kha an nunnak ah an i nunpimi si. E cu chung cu American Dream timi khi a hung chuak i cu American Dream kan timi cu zei khi dah si ti si ahcun minung pakhat pa Min Aung Hlaing bantuk Putin bantuk anmah duhmi kha ram ning pin tuahpi si loin zatlang nih mi vialte nih kan duh ning tein ṭhutdir ding kan si. Cun mi vialte hi kan nu hrinnak in kan i chuahpimi zalonnak covo, nuhrin covo, human right kan ngeih dih. Cucu hohmanh nih nan kan chut kho lo. Cun minung paoh hi a luat dingmi kan si. Cun ṭhanchonak ding ca hin caan ṭha a ngei dingmi, a khunyi ngei dingmi kan si. Tluk tein ṭhudir ṭhutdirnak nawl a ngeimi kan si ti kha American nih hrampi nan i tlaihmi si. An hi bia 1931 lio ah hin James Truslow Adam timi pa nih chimmi cu chungkhar kip ngakchia kip nih hin an i zuam ning cio in ṭhanchonak, rumnak le hlawhtlinnak an hmuh khawh nakhnga hmun a luatmi zalonnak ram kan si lai ti kha a si. Aa zuammi paoh rum khawhnak, aa zuammi paoh cathiam khawhnak, aa zuammi paoh hlawhtlin khawhnak ram kha kan ser lai. An pehmi rihmi cu nu hrinnak sining maw, dirhmun thleidannak, sal le bawi nan nih mirum chungkhar sifak chungkhar te thleidannak um lo tein aa zuammi paohpaoh nih an i zuam ning in hlawhtlinnak an hmuh khawhnak ram, a luatmi ram kan si lai ti kha America te hna nih an i tinhmi si. Cu chungah cun an phunghram ah an van telhmi zeidah si kan ti si ahcun. mi vialte hi tluk tein ser kan si timi Pathian bia kha an lak i nunnak nawl kan ngei dih. Hohmanh nih ṭemṭawn lo tein luatnak nawl kan nei dih i lawmhnak nawl kan ngei. Ahohmanh nih kan lawmhnak an rak kan chut kho lo. Lawmhnak nawl a ngeimi kan si dih ti kha an phunghram ah an telhmi si. Cu tikah American te hna ramluat pawl nih hin a man a fak tuk in an rak pekmi si. Kan nih America ram ah kan um tikah hin kan chim ṭheo bang in nihin lawng ah kan um caah khin American ram hi bantuk a si rungzal rua te kan ruah. Sinain American ram khi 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 anmah P Twin Sit timi domestic war lio i American rel cawk lo ralkap lam cung an rak thihmi an ruak pawl nihin ni tiang te an hmanthlak a tangmi khi si. American nih hin anmah an ram chungah hin ral an rak thawh lio hin minung tingruk le thong 20 leng nih nunnak an pek i World War pathama ka ba sit duhtiya ka ba sit te hna rel ahcun American nih hin million in nihin bantuk hnangam tein kan ṭhut dir khawh nak hnga ding caah hin an nunnak an rak pek. Zalong tein kan cawl khawh i zalong tein bia kan chim khawh i zalong tein warehouse a rian kan ṭuan khawh i kan supervisor nih a kan ti zongah kan duh lo kan complain khawh nak hnga ding caah hin American minung hna tam tuk nih hin nunnak an rak pekmi a si. E ram pakhat caah hin anmah hawi hna nih American nih an chim ṭheumi cu nangmah na luatnak ding caah hin a nunnak pek aa thimmi minung pahnih an um i pakhatnak cu na thlarau nunnak caah Jesuh Khrih nih na caah a nunnak a pek bantukin pumsa in na luat khawhnak hnga ding caah American ralkap nih na ca hin na nunnak an pek e. American ralkap nih nunnak khan thap ngam caah nih zalong tein na umnak hi si. Tahchun ah kanmah bu zong in peng chin te hna, cun atu bawi hmung te hna ral lakah kal ding kha kan ca nunnak pek kha ralkap kan tam ngai kan bu he ka lawm ngai. E nunnak pek in khin rili hmun kip ah an umnak in khin nanmah kanmah he zalong tein kan umnak khawhnak hi a si. I luatnak ram pakhat khat nih luatnak a hmuh khawhnak hnga ding caah hin le minung pakhat kan luat khawhnak hnga ding caah hin lungput phunphun a um. Kan luatnak hi Satan nih hin chuh a kan duh zungzal i luatnak chuh ding in ral nih hin nitin te he kan thlarau siseh kan pumsa siseh ral nih hin doh zungzal. Tahchun ah atu lio lar bikmi cu Ukraine kha Russia nih a laknak kong kha a si. Hi bantukin thil pakhat khat ṭemṭawnnak a hung chuah tikah hin minung hi phunphun in um seh. Pakhatnak phun pawl cu luatnak kong ah hin a pakhatnak mi miphun pawl cu mah himnak caah a zammi miphun kan si. E Ukraine nih an timi cu an president pa nih timi cu a kum tling cangmi paoh zam hlah u, kan ram luatnak ding ca kan nunnak kan pek lai ti kha sawmmi hna si. Atu he Ukraine pawl he 1.4 million an zam cang. Duhdia ka ba sit hnu ah refugee an tam bik a si. E anmah hi sual phawt dih awk cu an si lo nain luatnak kong ah khan lungput kha ka zawn van langhter ka duh ngaingai. I anmah nunnak him kha an duh tikah luatnak nan duh maw ti ahcun an duh ko. Atu hi Poland ram an zam i Poland ram a rak luatnak ding caan Poland ram cu minung tam tuk nih nunnak an rak pek ve cu. Ka ti khan minung tam tuk nunnak peknak rak sermi ram ah khan an vong zam ko, tu nanmah khan mah bantukin maw an vong zam. Cu tikah luatnak taktak a umnak hnga ding caah mah nun pek i mah nih ṭuanvo lak kha cu a duh lem lomi lungput khi a pakhatnak ah minung lungput a si. E a pahnihnak ah cun luatnak caah nunnak pe duhtu pawl kha an um tawn. Zelensky timi pa hi atu Ukraine president pa si. America nih an i thawh riangmang i kha na nunnak a himnak ding caah vanlawng kan rak in lak lai te an ti. Tu lio a larmi bikmi bia cu mah mipa bia hi si. Keimah ka himnak ding caah nan vanlawng ka herh lo ee. Luatnak kan hmuh ṭhan nak hnga ding caah tu ah hriamnam tu ka bawm ko zam ka tim lo te. Luatnak caah khan ralṭha tein a dirmi kha Ukraine ah an um ve. A nupi zong ral do, president ṭhing pawl zong ral an do dih. Cheukhat an zaam, cheukhat cu kan ram luatnak kan hmuh ṭhan nak hnga ding ca nunnak kan i pe lai an ti, an kham. A pathumnak pawl cu anmah anmah nih an tuarmi harnak a si lo nain mi harnak tuarnak hi thil dik lo a si ti an hngalh ruangah bawmh ding ah aa thawhmi pawl an um ve. Luatnak um khawhnak hnga ding caah hin keimah he kaa sai lo, keimah kaa pehtlai lo tiah to sawsawh loin aw vawlei cu Mirang nih an timi cu we all are connected, kan zapi te kan i pehtlai dih, Pakhat nu pakhat pa tahchunhnak ah atu European Union pi hi a business tla seh law, sipuai tla seh law, US minung vialte an kan lay off ko lai. Mah bantuk in khan ram khat ah ral a thawh tikah ram khat zong kha kan i pehtlai dih. Cucaah cun hi dinlonak zalonnak a hrawktu cu kan doh hau an ti. Tahchunhnak atu lio he Japan minung 70 zong Ukraine bawmh dingah ral doh dingah an i thawh. Cun minung tampi Europe te hna, US te hna, Canada te hna in Ukraine va dohpi dingah khan i thawh. Putin hi an tei lai maw ti cu an tei hrimhrim lai lo. A ṭhawng tukmi vawlei cungah number pahnihnak si, US pakhatnak mah pahnihnak si. Hi hna pawl luklak va kalnak in khi ral kha an tei lai maw ti ahcun an tei hrimhrim lai lo ti kha fian a si. Sihmanhsehlaw an lungput ah a ummi cu hi dinlonak, luatnak, vawlei minung physical in luatnak chuttu thil cu doh ding hi kan zapi te ṭuanvo kan nei ti kha lungput a ngeimi an si. Hi hmanthlak khi van langhter ka duhmi cu thlarau lei kong zong ah hin khi thil pathum khi a um zungzal ti kha chim ka duhmi si. I Bible chungah hin Bible nih luatnak kong hi tampi a kan cawnpiak ve i Bible nih luatnak kong hi Genesis in Biathlam tiang kan rel tikah tampi a kan cawnpiak ve. Pathian sernak God design an ti. Pathian nih vawlei a rak timh ning cu a luatmi tla a tlingmi luatnak in a khatmi zalonnak khatmi vawlei hi Bawipa nih cun a rak titmi si. Sihmanhsehlaw sernak tuanbia sernak a van thok sin in dal thumnak a hong phak tikah cun minung nih Bawipa nih a pekmi hna a tlingmi luatnak kha amah ralchanhnak hei thimnak in an sung. Ka nawl a si si ahcun Bawipa nih tlingmi luatnak kha a serpiakmi hna kha anmah nih Bawipa ralchanhnak tu in khan an i thim i an luatnak kha an sung. Eden dum ah a sermi tlingmi luatnak cu cu thawk in cun an thlau. Cu tikah cun pumsa he thlarau he sal ah a tangmi dirhmun ah kan phan. Bible cu hlung chung zong ah hin kan zoh tikah Israel mi Pathian miphun timi hna zong hi luatnak an sung lengmang tawn. Amah belte cu Bible cu hlun chungah cun Israel pawl hi sal an tan tik khi ah hin a ruang a um tawn. Cu a ruang cu thlarau lei ah Bawipa nawl an ngaih lo ruangah khati khan pumsa in saltannak chungah khan an lut lengmang. Tu lio zong nan theih ko lai Laimi cawnpiaknak zong ah tampi a ummi cu Laimi kan sual tuk ruangah Min Aung Hlaing nih thin a kan tuahmi si ko timi zumhnak zong a chuah phahnak hi Bible cahlun chungah tampi kan rak hmuh cang caah khan a si. Cun Egypt Egypt pawl i ṭemṭawnnak chungin Bawi Jesuh Khrih sorry Pathian nih luatnak a pek hna lio ah khin Bible nih zei hmanthlak dah kan rak kan cawnpiak ti si ahcun misual vialte sualnak saltangnak chungin Khrih thawngin kan phut kan tawk lo laksawng zungzal nunnak zungzal hremhmun in luatnak kan hmuh te lai nak hmanthlak kha Bawipa nih hi zawn ah hin Exodus an rak kan hmuhsak hmuhsakmi si. Hi luatnak ah hin pumsa pumsa in an sunghmi Judah miphun pawl nih pumsa in an sunghmi luatnak phun dang kan chim cun pumsa i saltannak chungin luatnak siseh thlarau lei in sual man ruangah sual ṭemṭawnnak in hell tla dingmi kan sinak chungin zungzal nunnak ah luatternak siseh Bawipa Pathian kut chungah um i Bawipa nih kha a kan duhpiaknak hmelchunhnak kha hika hin fiang tein kan hmuh. Cucaah cun Pathian nih a nawl an ngaih lo ruang khan saltannak a rak kuat tawn hna nain khan Bawipa nih an sualnak ngaihthiam hna i a khamh hna. Cu a khamh hna nak cu nihin nangmah le keimah zungzal nunnak ca i zungzal nunnak i kan luat khawh nak hnga ding ca i hmanthlak kha a rak si. I sorry ka van peh lai. Minung tampi cu thlarau sal tang in kan thlarau hi sal ah a tangmi kan rak si i khakha sal tangmi kan si hmanh kha vawlei tuanbia hin kan rak i hngal kho lo. Cu tikah a palhmi Pathian, vawlei Pathian tu kha kan dawi tawn i hi vawlei Pathian timi hin Bible hrilhfiah thiammi nan ṭial pengmi cu tangka duh tuknak te hna, hlawhtlinnak te hna, vawlei i kan duhmi thil vialte he vawlei Pathian ti an auh i Bible thiammi nih an bia ah aa dawh ngai in kan van fian khun in an kan cawnpiak tawnmi cu kan duhmi thil nih lawmhnak taktak kan pe kho lo ti hei hngalh te nak ding men ah khin hei hngalh hei kan hngalhtertu dingmi thil pawl hei duh tuknak tu ah khin kan caan vialte hi kan hmang tawn i kha sal tu ah khan kan tang tawn e ti. Bible nih hin luatnak kong hi biapi tuk ah a chiahmi thil a si. A pahnihnak ah, sorry, a pahnihnak ah van langhter ka duhmi cu kan sung cangmi luatnak kan co ṭhan khawhnak hnga ding caah hin Pathian nih center a chiah pengmi cu Bawi Jesuh Khrih hi a si. Bawi Jesuh Khrih hi vawlei ah caan tawite rian a ṭuan lio ah hin vawlei sualnak aa thok sinin minung nih an rak i ruahchan pengmi Pathian kha amah a sinak kong kha fiang tein a chim. Minung nih an rak i ruahchan tawnmi Pathian cu sifahnak chungin luatnak, saltannak chungin luattertu, sualnak chungin khamh khotu Pathian ti kha a si. Luk 4:17 21 kan van zoh tikah Jesuh Khrih nih Pathian rianṭuan a thawk lai ah khan a van relmi Bible a si. A relmi cu cazual kha an pek a ti. Cazual cu a van samh i Bawipa Thlarau cu ka cungah a um. Sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah. Mitcawmi hna sin i khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter dingah a ka thlah. Bawipa nih a mi hna a khamh hna nak lai ding kum cu va thanh awkah ka thlah tiah aa ṭialnak hmun kha a rel. Kei hi saltangmi hna luatter awk, sifakmi hna bawmh awk, minung nih Pathian kan hei ruahchanmi vialte, Pathian nih kan tuahpiak seh ti kan duhmi vialte tuahpiak khotu Pathian nan sinah ka ra cang ti kha mipi sinah chimin Bawi Jesuh nih hin a rianṭuannak, Pathian rian a ṭuannak hi a thawkmi a si. Cu nih a langhtermi cu Jesuh Khrih hi saltannak chungin siseh, sifahnak chungin siseh, sual man thihnak chung hrimhrim hin luatter dingah kan sinah rami Pathian a sinak kha fiang tein kan hmuh. Cun a pathumnak ah van langhter ning law tawi tein Jesuh cu thihnak cun sual sualnak le sal i a kan tlaitu thil vialte chungin luattertu Pathian a si ti kha biafunnak lei vong kal seh law. Thawngṭha vialte lak hin Bible ca hi kan nih nih the gospel kan ti, thawngṭha kan ti. Cu thawngṭha cu zumtu vialte i the foundation of our faith an ti. Kan zumhnak zeizong vialte Khrihfa zumhnak hrampi cu cu thawngṭha a si. Cu thawngṭha kan timi cu Jesuh nih sual saltannak chungin a kan chuah i nunnak le a pin lei tiang, a pin lei ca tiang zong i a dikmi luatnak a kan pek ti hi thawngṭha si. Kan holh sisi ahcun Jesuh Khrih nih hin sual saltannak chungin thihnak siseh, sual saltannak chungin a kan luatter i hi nunnak vawlei cung i nunnak thluachuah lawng hmanh si loin hin hi nunnak pin leipi tiang sullam a ngeimi luatnak taktak, true freedom a kan pek ti hi thawngṭha kan ti lengmang mi kha a si. Johan 3:16 ah timi cu cun Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha pek. Cucaah amah zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai timi kha Cathiang chung kan rel tawnmi kha si. Cucaah cun lei le van ah um bal lomi thawng vialte lakah thawng ṭha bik tiah kan ti zungzalmi cu Pathian kan ralchanh ruangah kan cotawk a simi thihnak chungin Jesuh kan zumhnak thawngin luatter timi thawng, Jesuh khamhnak thawngṭha hi rak si. Cu thawngṭha nakin a ṭha deuhmi thawngṭha um lo ti kha kan chim zungzalmi khi si. Cucaah cun zumtu hi sualnak he hin kan i pai peng ko lai i vawlei kan um chung vialte hi cu sualnak nih a chuahpimi hma, fahnak, ṭah ai hramnak chung hin kan luat hrimhrim lai lo. Amah belte cu kannih cu sualnak sal kan si ti lo. Sualnak sal timi cu sualnak nih a tlaih i a ṭemṭawn i a thah dingmi kan si ti lo i Khrih thawngṭha ruangah sualnak hi nifatin ti kan i den cuahmah ko buah kannih cu sualnak in luat teipiak cangmi tu kan rak si. Jesuh nih a kan pekmi luatnak kong hi Baibal zong nih ṭha tein a kan chimhmi kha tampi kan hmuh. Johan 8:31 zong kan hmuhmi cu Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Biatak nan hngalh lai i biatak nih cun aan luatter hna lai a ti. Biatak kan chimh hna, a sualmi paoh cu sualnak sal an si. Sal cu an innchungkhar chungah khan zungzal in a um lo. Sihmanhsehlaw fapa kha cu zungzal in a um. Fapa nih annih kha a luatter hna cun annih cu nan luat taktak ko. Fapa nih nannih kha aan luatter hna ahcun nannih cu nan luat taktak ko. Bawipa Jesuh Khrih nih hin zumtu pawl hi luatnak taktak a a kan pek. Cun van pial ta ka duhmi cu nihin ni thawngpang kan theih tikah nuam lo tuk i kan hei duh tukmi cu hi thawngpang hi hei um hlah seh ti khi kan duh tuk nain sualnak theipar an si caah hi thawng hi kan luat ti le lo. Keimah pumpak zong nih ka rak zumh bal lo bakmi, ka zumh bak ti lomi cu 21st century ahcun ram khat le ram khat an i do ti cu um bak ti lai lo ka zumhmi si keimah hi mu. Sihmanhsehlaw nizan ti ni ahcun Russia nih aa thawh riangmang i mi rampi cu Ukraine cu ṭhuat cuahmah ko atu halak thluahmah ko. Kan hnulei thawngṭha ka chim bantukin ram rum vialte US te hna Europe ram vialte hna an bawmh hna te an ti. Anmah ca miak lo tuk ca khan i phet chem i tu ha. Anai NATO a kan luhter ko tiah Ukraine president pa nih a nawl hna i ai nan lut kho lo an ti. Ukraine president pa nih timi cu nan lut kho lo nan kan ti caah nihin ni thawk in a thimi paoh cu nanmah ruangah a thimi an si cang lai ti hna an i theihter lo an caah miak lo caah khan. Cucaah cun vawlei cu sualnak nih a denmi si caah hin pumpak nun ah siseh rampi huap in siseh a zei bantuk dirhmun khoika khoika ken khoika hmun paoh ah khin duhtlin lonak fahtuarnak timi hi a um zungzal ko lai. Cu chungin cun a biapi tukmi cu kannih cu Bible nih hin luatnak tu i thim ko a kan ti. Pathian nih a kan ser tikah ṭha tukmi cu saihyoh bantukin a kan ser lo i minung in a kan ser. Jesuh nih hin a kan pekmi luatnak hi nan duh a duh lo ah he u tiah a kan pe lo. Cun cohlannak nawl tu hi cohlannak nawl le cohlan lonak nawl tu hi Bawipa nih a kan pekmi a si. Cun Jesuh cohlang cangmi hna mi piangtharmi pawl hna nun zongah khin Bawipa Jesuh Khrih nawl ngai hrimhrim dingin khan Bawipa nih Robert bantukin a kan ser lo i lunglawm tein a nawl ngaih nunnak kan hei ṭhan ding tu kha kan duh piakmi a si tawn. Cucaah cun Pathian nih a ṭha bikmi nunnak cu amah Pathian a ṭihzahnak nun ah aa biatakmi khi an si ti kha Bible maru nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah Paul zong nih Korin kutkhat dal ruk hlei nih a kan timi cu mi cheu nih nan i thawh lai i kei cu zeipaoh tuah onh ka si ko nan ti e ti. A si zeipaoh tuah onh nan si ko. Sihmanhsehlaw zeipaoh kha nan caah ṭha dih lo dakaw. Kei zong nih zeipaoh tuah onh ka si ka ti khawh ve ko. Sihmanhsehlaw zeihmanh kaa salter lai lo. Zeipaoh hi tuah onh ka si ve ko nain kai tuah duhmi thil i sal ahcun zeitik hmanh ah kaa canter lai lo. Galati panga pahlei thum zongah ku le ka nau hna nannih cu luat dingin kawhmi nan si. Asinain nan luatnak cu nan pumsa duhnak ca i caan ṭha men ah khan hmang hlah u law pakhat le pakhat kha dawtnak in nan rian i bawm u. Cun nifatin te kan nunnak ah hin Satan ral a do pengmi kan si. Satan nih hin thah a kan duh, Satan nih hrawh a kan duh, pumpak nun seh, chungkhar nun siseh, Khrihfabu nun siseh, vawleicung rampi, vawleicung miphun kip mitcaw nu vawlei tuanbia a chimmi hmaan zungzal an ti. Tu zong hi hmaan lai ti an phan tukmi cu a rak chim ciami vialte kha hmaan dih cang i atu tan zong ah hin a rak chimmi phan ṭhan an timi cu vawleicung ram ṭhangcho kan timi Europe ram vialte khi vutcam ah cang lai ti a rak chim an ti. Atu an thinphan khunnak cun kha mitcawmi chim mitcawmi nu rak chimmi ka tling sual lai ti in phang tuk. Chim duhmi cu a zei ram kip zong hi Satan nih hin zing chun zan ah vutcam i canter kha aa zuam. Kan innchungkhar khar pumpak zumtu kan nun zong hi Satan nih nifatin te vutcam i canter i hrawh dih lungrawk sifah ngai tuah kha nifatin te aa zuam peng. Kan ral hi a ngan tuk. Kanmah nih kan doh khawh lomi ral lawng te an si. Zeitik hmanh ah kan tei dingmi ral kha a si lo. Khakha Bawi Jesuh Khrih nih fiang tein Johan pahra pahra kan timi cu mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawng an ra. Kei cu nunnak kha an ngei i duhdim tein an ngeih nakhnga ding caah ka ra. Bawi Jesuh Khrih lawnglawng hi nunnak duhdim pek dingah a kan rat hnawhtu taktak lei le van ah amah lawnglawng hi kan ngeihmi a si. A dang paohpaoh hi cu khual lawng te an si. Rumnak, damnak, zeipaoh thil ṭha thluachuah kan timi vialte hi kan chungkhurkhar caah khual lawng te. Nihin ah phung a chim khomi kei zong hi thaizing kip tu ah phung chim kho ti lomi damnak khi ka hei ngei ko lai. A ruang cu nihin ah phung a chimmi ka damnak hi ka nunnak hi khual menmen si tlawmpal ah a ka chuahtak ṭhan ko lai. Nihin ni ah kan thluachuah sang bik kan nupi le kan fale zeizong vialte kan inn kan lo vialte zong hi kan ca hin khual lawng te an si rauh hlan te ah kan chuahtak ṭhan ding lawng te an si. Sihmanhsehlaw nunnak duhdim taktak pek a kan timmi cu Bawi Jesuh pakhat lawnglawng a si. Cucaah cun Bawi Jesuh nih timi cu i ralring u. Keimah lawnglawng dawk duhdim nun pe ding ka si hi. A dang paoh cu nanmah thattu ding an si hi. Ralrin ding an pek. Peter kuat khat dal nga cang riat. Cucaah cun fimhring tein um u. Ralring tein um u. Nan ral khuachia nih khan seh awk kawl ah chianteih bangin an van hawh cuahmah ko hna. Nihin ni ah dai tein kan um cuahmah lio ah kan nunnak hrawk ding hi ralrel cawk lo a si. Ukraine tarnu pawl kha an zaam duh lo i an zaam duh lo tikah khan zeilo ah news ah ka hmuh i mu an zaam duh lo i ralkap pawl nih khan zaam an van fial hna an timi hna cu zei ruangah dah kanmah tein kan um ko mi hi tar pawl inn tiang hi zei ruangah dah cuticun fahnak cu an rak kan pek anmah ca zei harnak zong kan tuah ṭung lo. Tar hna kha anmah um tein an um ko nain an inn chungah khan harnak nih ral nih tlun hnawh ko hna. Cu bantukin cun Efesa paruk 12 ah a kan timi cu zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uknak hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak he hin zumtu pawl cu aa doh pengmi kan si kha zeitik hmanh ah philh hlah law. Cucaah cun hi chan lianngan muihnak in a khatmi chan ral hi nangmah keimah ṭhawnnak in kan doh khawh dingmi a si lo. Jesuh Khrih ṭhawnnak lawnglawng nih a tei khawhmi a si. Jeim 4:17 cu chungin cun a ummi nan si caah hin zeitik hmanh ah Pathian nawl tu kha ngai ko u. Nan uktu hi vawlei a ṭhawng tukmi si hi. Cuahcun Pathian nawl tu kha ngai u law hi vawlei hi doh u law khuachia hi doh u law an zamtak ko hna la. I chi tu lo te bak lo doh ko u Bawipa nih a tei cangmi a si. Johan kut khat dal nga cang 19 vawlei hi a pumpin miṭhalo pa kut tangah a um nain kannih cu Pathian mi kan si ti kha kan hngalh. Vawlei hi miṭhalo pa kut chungah um nain vawlei hi miṭhalo pa ta a si nain cu vawlei ah tlongleng ve mi nangmah le keimah tu hi cu vawlei ta kan si lo i Pathian ta kan si. Cun Efesa 2:2 hlan ah cun nawl nan ngeih lo ruangah le nan sual ruangah thlarau lei nan rak thi. Piangthar rih lo nan si tikah nan rak thi. Cu lio ah cun vawleicung phunglam ṭhalo kha nan rak zul. Van le vawlei kar i ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl kha nan rak zul. Cu thlarau nih cun Pathian nawl a ngai lomi kha atu cu a uk hna. Cucaah cun Bawipa loin cun kha lei le van tang i ummi ṭhawnnak thlarau ṭhalo uknak nih khan kan tei peng dingmi hi fiang tuk. Kan miphun zong kan tei lai, kan chungkhar zong kan tei lai, kan Khrihfabu zong kan tei lai, pumpak nun zong kan tei lai. Cucaah cun Efesa 4:27 khuachia cu caan ṭha pe hlah. Caan ṭha pe hrimhrim hlah law. Ralrin a kan fialmi cu fir a hmangmi kha fir ti hna hlah seh. Amah ca ding tein pawcawmnak ca le sifakmi bawmhnak ca rian ṭuan seh. Zumtu cu fial hlah u. Midang tu kha rian bawmh khawhnak ding ca rian ṭuan u. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u. Mi ca san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak chuahpimi le chuahpitu le a theimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang deuh u. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih aan luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu cu thlarau cu a si. Lungthli in umnak le i uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u. I hua ti hlah u, i vawlpam hlah u, hualnak, huatnak lungthin ngei hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat pakhat kha i ngaithiam u. Vawlei ah hin zeitik hmanh ah kan luatnak hi sunglawi bik a si nain hi luatnak chuh ding le hrawh ding ah hin pumsa luatnak siseh thlarau luatnak siseh ral hi kan ngei zungzal. Cucaah cun biafunnak ah chim ka duhmi cu pumsa luatnak nihin America ram te hna i zalong tein kan ṭhut kan dir khawh, kan ei kan din khawh, rian kan ṭuan khawh, ca kan cawn khawh i zan i kan i holh khawhmi hi kan sunhlawih ding si. Fawi tuk in khin kan ruah ding si lo. Hiti business kan tuah khawh, lungtling, lung, lungtling tein kan ṭhut kan dir khawh nak hnga ding caah hin minung tam tuk nih nunnak pek an rak i thim. Amah chu an chuakmi si lo. Cu luatnak caah mi rinh zong a ngah lo. Mi himnak caah, mah himnak caah zammi lungput ngei zong a ngah lo i mah luatnak ca men rero a kawlmi nun zong khi ngah lo. Vawlei cung i thil ṭhalo hi doh ding ah ṭuanvo ka ngei ve timi lungput kha kan ngeih a hau. Thlarau lei luatnak kongah Jesuh pekmi luatnak hi zungzal luatnak taktak si caah zeirel lo in um lo ding a si. Sunhlawih taktak dingmi a si. Kan thlarau saltannak hi a fak tuk zungzal thihnak a si. Satan ral hi kan tei lai lo tiah doh lo in um ding a si lo. Thlarau luatnak man hi a fah tuk caah Pathian Fapa Jesuh Khrih nunnak kha pek a si. Luatnak caah fakpi in ral do ding kan si. Pumsa luatnak ding caah siseh, thlarau luatnak ding caah siseh, thah kan timtu Satan hi Bawipa nih a kan teipiak cangmi si bantukin kannih nih hi ral hin Bawipa bochannak he kan innchungkhar zong kan ven i Khrihfabu zong kan ven i kan ṭan a hau. Luatnak caah fakpi in ral do ding kan si. Bible nih nan ral teinak hriam ṭha kha i hruk ko law cucu biatak te hna, zumhnak te hna, armor of God timi maw Pathian ralthuam kha i hruk ko. John F. Kennedy nih ti bantukin America nih cun kan luatnak kan chuttu ral cu zeitik hmanh ah heh hong kan chut ko tiah cun kan pe hna lai lo. Kan nunnak pek tun kan luatnak he kan humhak lai ti bantukin Jesuh Khrih nih aan luattermi na thlarau hi Satan pa kha heh hong ka uk ko tiah foi tuk in pek ding kan si lo. Zecaah sualnak sal ah i can lo ding kha Paul nih a kan duhmi a si. Bawipa sal si ding ah luatter kan si cang. Miluat kan sinak hi kan sunhlawih hrimhrim ding a si. Cucaah cun physically pumsan siseh, spiritually thlarau lei in siseh kan luatnak hi a sawsawh si lo. Thlarau luatnak ding caah Jesuh nih a nun a pek i pumsan kan luat khawh nakhnga ding caah vawlei minung tampi nih kum thong hnih chung nunnak pek in an sersiammi luatnak a si. Cu chungah cun a chawngtama lungthin ngei loin kanmah zong hi ṭuanvo kan ngei ve ti theih zungzal usih law zungzal nunnak luatnak kan petu Jesuh Khrih, Khrih thawng kan hmuhmi luatnak zong hi zei kan ti lai, zei rel loin daithlang pit um hlah usih. Nifatin te kan nunnak ah sualnak sal si loin Bawipa sal tu si zuam ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh.